Bhur gcéad míle fáilte romhaibh isteach anseo go Páirc Bhreifne i mbaile mór an Chabháin agus muid ag teacht beo chugaibh ar Spórt TG4 ar YouTube agus muid anseo ar an ancaire ag teacht beo chugaibh fá choinne Corn Andrew Ó Néill, Corn faoi 20 i nGrád C na hÉireann agus seo an cluiche ceannais agus Ard Mhacha ag tabhairt aghaidh ar Fhear Manach anseo i bPáirc Bhreifne tráthnóna inniu agus an caitheamh isteach i gcionn ceithre bhomaite nó mar sin de. An dá fhoireann agus sean-aithne acu ar a chéile ó tháinig siad le chéile in Sciath Tholla níos luaithe ins an bhliain agus, bhuel, an lá sin, bua agus bua faighte go maith ag Ard Mhacha ar an lá mar sin de. Iadsan ag teacht isteach chuig an chluiche ceannais seo mar rogha na coitianta ag go leor agus iad ag iarraidh imeacht 'na bhaile leo agus deireadh seachtaine ollmhór peile ins an chontae ar ndóigh amárach agus iad ag tabhairt aghaidh ar chontae an Dúin agus dá dtiocfadh leis an fhoireann seo spreagadh a thabhairt agus giota glóir agus corn a thabhairt ar ais 'na bhaile leofa déanann sé go mór don lucht tacaíochta anseo agus ins an chontae i gcoitinne. Tabharfaidh muid aghaidh agus spléachadh ar na foirne mar sin de agus foireann Ard Mhacha ar dtús báire atá roghnaithe ag bainisteoir s'acusan Michael Murphy, Ruairí Mallon mar chúl báire acusan Tom Fox, Eoin Bell agus Ethan McEnany atá ins an líne lánchúil, Conor Fox agus Cian Hughes agus Jack Loughran ó Lámh Dhearg amuigh ar an sciathán. I lár na páirce tá Darren McMullen, duine de na laochra atá ag an fhoireann seo ó Chill Léimhe agus Dara Harney taobh leis ó Cumann Chúchulainn. Ins an líne leath-tosaigh, Charlie Lennon, Tom Scallon agus Conor Carrabine agus an líne lán-tosaigh, James Halton, James Hatzer ón Chéide fosta agus Seán Óg McNaughton. Agus Fear Manach mar sin de mar ainmnithe ag Johnny Dolan, Donal, Donal O'Connor. Mar chúl báire acusan, an lánchúlaí Ryan McCann ag caitheamh geansaí uimhir 3. Beirt ón chumann chéanna agus gaolta le chéile atá in uimhir 6, Séamus Cleary, agus uimhir 7, Micheál Cleary. Agus i lár na páirce, tá uimhir 8, Ronan Brennan, agus Cameron Duffy ó chumann Ballyea taobh leis. An líne lántosaigh, Dara Donegan, tá Éamonn Óg McGee ag caitheamh geansaí uimhir 11 agus Dan O'Connor taobh leis, agus chun tosaigh, Oisín Farry, tá Dara Flanagan ar imeall na cearnóige agus críochnaíonn siad le uimhir 15 ó Chumann Bealach na Leice atá Andrew McManus. An réiteoir a bheas ag stiúradh cúrsaí agus i gceannas ar rudaí ó Chumann Eoghan Rua i dTír Eoghain, Barry Winters agus é seolta agus tosaí aigesan i lár na páirce agus an sliotar agus é faighte ó Ronan Brennan curtha isteach ag an choirnéal. Éamonn Óg McGee ag iarraidh teacht amach leis más féidir. Pas tomhaiste curtha isteach aige Ard Mhacha ag obair agus Tom Fox ansin ag iarraidh é a thógáil. Sean-aithne ag na foirne seo ar a chéile, scaoilte ar an talamh agus ag iarraidh Carabine a aimsiú. Ach déanta go maith ag Carabine chun an tseilbh sin a bhaint agus is spás ins an lár anois agus caithfidh Eoin Bell bheith cúramach teacht amach leis. Déanta den darna huair agus an spás sin faighte aige. James Hatzer ón Chéide ansin agus sin buailte isteach aige. Ag iarraidh Charlie Lennon a fháil. Déanta go maith ag Lennon. Lennon ag iarraidh beirt a bhualadh anseo ins an lár. Tchí sé go bhfuil Darren McMullen ann agus McMullen ag caitheamh an chamán leis an iarracht seo agus an chéad scór ins an cluiche ceannais seo faighte ag Darren McMullen agus ag Ard Mhacha. O'Connor go lár na páirce, Conor Fox ag teacht fríd agus Dara Flanagan ag iarraidh sin a thógáil. Agus cor coise ansin, Barry Winters ansin, fear a d'imir le bród lena chlub féin, le Cumann Eoghan Rua i nDún Geanainn agus a thóg an réiteoireacht i ndiaidh dó éirí as agus tá ag éirí go maith leis mar réiteoir. Ag dul isteach súil a choinneáil ar chúrsaí sin buailte isteach agus an iarraidh sin buailte amach ar fóraoil. Cic chun ar fóraoil ins an cluiche ceannais seo ag Ard Mhacha agus ar ndóigh níos luaithe anseo Doire a d'imigh na bhaile le Corn Richie McElligott agus Corn Uile Éireann buaite acusan faoi 20. Beidh le feiceáil Ard Mhacha nó Fear Manach a rachas na bhaile le Corn Andrew Ó Néill ag deireadh an lae. Troid agus sin bainte ag Carabine. Déanta go maith ag Ronan Brennan. Gualainn tógtha ag an am céanna. Agus Séamus Cleary ag iarraidh teacht amach leis agus stoptha go mídhleathach. Ach láidreacht ansin ó Séamus Cleary ag teacht amach agus é ag leanúint ar aghaidh le cúrsaí. Agus an dá chluiche agus an dá fhoireann gabh mo leithscéal ag teacht isteach bua iontach láidir ag Ard Mhacha ins an cluiche leathcheannais s'acusan in éadan Liatroim. Agus, bhuel, rudaí níos géire ag Fear Manach agus iadsan ag tabhairt aghaidh agus an bua faighte acusan in éadan Muineacháin. Seilbh acu anois os comhair na cúil agus leathbhlocáilte ansin ach ar ais don bhuntáiste agus beidh deis arís acu agus coinníollacha go breá anseo i bPáirc Bhreifne anseo tráthnóna inniu giota fearthainn níos luaithe anseo inniu ach é breá tirim anois. Rud beag sleamhain thíos fúinn ar an dromchla ach níl dromchla níos fearr agus de réir an chláir anseo an staid agus páirc oifigiúil Chumann Lúthchleas Gael is sine ins an tír. Deis mar sin de ag Dan O'Connor buailte isteach aige agus scór faighte ag O'Connor. Cruinn agus thar an trasnán. Fear Bealach na Leice. Rory Mallon ag aimsiú lár na páirce ansin. Agus Cameron Duffy ag dul isteach. Ag iarraidh sin a bhaint faighte aige. Tá sé teacht amach beirt sa tóir air. Tom Scallon ag iarraidh é a dhruidim síos. Ach go fóill ag troid fána choinne istigh ansin Séamus Cleary. Cuidiú leis agus ag iarraidh Mícheál a aimsiú. Á déanta go maith ag Mícheál an gualainn a ghlacadh. Agus ag iarraidh Andrew McManus a aimsiú istigh ansin. Ach Ard Mhacha. Déanta go maith ansin a bhaint ar ais agus Jim Hatzer amuigh leis féin in acra spáis. Pas measartha furast taobh istigh, deis b'fhéidir ar fá choinne cúl agus iad ag druidim isteach, seolta isteach, an cúl báire ag déanamh go maith den darna hiarraidh. Á, dul amach ar fóraoil agus, bhuel, Darren McMullen ag teacht fríd, rud amháin ar intinn aige agus bhí James Hamilton fágtha leis féin chun é a ghlanadh suas. Ach an cúl báire Donal O'Connor ag déanamh go maith agus sábháil déanta aige an iarracht sin. Ach bheifeá ag dúil le níos fearr agus sin isteach ins an cúl ag an deireadh. Bainte ag Fear Manach i lár na páirce. Agus Darragh Flanagan ag feidhmniú amuigh ansin i lár na páirce. Tiomáint amach leis an sliotar. Agus é ag tabhairt faoina iarracht uaillmhianach go leor ón taobhlíne an cúl báire ag iarraidh é a ghlanadh. Agus Mallon ag teacht amach. Caithfidh bheith cúramach. Tá gadaí istigh ar a gcúl. Agus ag iarraidh é a thógáil arís eile. Éamonn Óg Mac Aoidh. Cionta. As teacht isteach sa ghreim air. Rory Mallon an cúl báire ag teacht amach ansin. Déanamh go maith an dainséar agus an chontúirt a ghlanadh. Agus curtha suas an taobhlíne. Ceapadh iontach ansin ag Tom Scallon agus, bhuel, Séamus Cleary ag cur stop leis go mídhleathach ach an réiteoir ag tabhairt an chinneadh do Cleary. Scallon ansin imithe féin ceapadh iontach agus feall déanta ar Barry Winters ag tabhairt an chinneadh do Cleary. Conor Fox fíor thrasna na páirce. Á léite go maith ag Brian McCann ach gan é ábalta an sliotar a thabhairt leis ach ag troid arís fána choinne. Á iontach ansin ag Darragh Flanagan ag teacht amach. Tacaíocht ann ó Michael Micheál Cleary. Is faighte ar ais ag Fear Manach. Á buille láidir tógtha ag Micheál Cleary sásta é a spréadh go dtí an taobh eile den pháirc. É caite thar a ghualainn ansin agus é ag dul ar fóraoil. Agus deirtear bhí ruathar iontach déanta ag Ronan Brennan fríd lár na páirce. B'fhéidir eisean eisean an rogha is fearr an seilbh a thabhairt dó. Rory Mallon. Ceann mór millte aigesean go dtí an 45 eile. Fear Manach istigh ansin déanta go maith. Séamus Cleary ag iarraidh sin a thógáil. Ach é curtha i dtreo James Hamilton. Hamilton istigh ar scór na cúil. Hamilton leis an iarracht seolta isteach. Cúl iontach ag James Hamilton. Buailte isteach sa chúl aige. Rud amháin ar intinn aige is é reáchtáil fríd ná an eangach a chur ag ceol agus sin déanta go maith ag James Hamilton. Agus bhuel, cé go raibh seans aige níos luaithe, nár chríochnaigh sé, chríochnaigh sé an ceann sin go slachtmhar agus é ag reáchtáil fríd. Agus cúl luath tábhachtach d'Ard Mhacha ins an chéad leath anseo. Agus iad ag teacht arís eile. An oiread spáis acu, McMullen ar thaobh na láimhe chlé. Buailte isteach agus go hard agus go cruinn ag Darren McMullen. An darna ceann faighte aige. Díreach taobh amuigh den stua peile agus sin Ard Mhacha agus 1-2 faighte acu. Ceann amháin ag Fear Manach. Cúl báire O'Connor. Ah, sin déanta go slachtmhar. Isteach ansin chuig lámha Séamus Cleary. Ach curtha thar an taobhlíne aige. É féin agus James Hatzer ag cur aithne ar a chéile thíos fúinn anseo. Hatzer mór i ndiaidh teacht amach ó imeall na cearnóige thart fá lár na páirce. Go leor spáis ag Ard Mhacha agus iad ag teacht fríd láimhseáil agus Conor Carrabine den darna huair blocáil iontach déanta orthu siúd. Gné a thógáil arís eile. Agus Darragh Donegan ag teacht fríd. Bainte ag deireadh ag Dan O'Connor beidh baoideach. Rachaidh sé trasna ansin ar Darragh Heaney agus arís eile glacadh an gualainn den darna den tríú huair seilbh caillte aige ach tógtha arís eile ag Ronan Brennan. Brennan ag iarraidh spás a chruthú dó féin. Tá spás istigh i lár báire ag Cameron Duffy. An seilbh glactha leis arís eile tacaíocht ann ó Brennan. Ard Mhacha agus an-chosaint déanta acu, an spás a dhruidim síos, gualainn tógtha ag Duffy agus barraíocht céimeanna. Agus an-chosaint ansin déanta ag Ard Mhacha, uimhreacha istigh, an feall tugtha, iad ag seasamh in airde agus ag fáil a cinneadh ag an deireadh ansin. Glanta go dtí an taobh eile den pháirc ag Jack Loughran. Go leor uimhreacha ansin duine acu siúd ná Oisín Farry. Pas iontach tugtha ansin. An Ronan Brennan aimsiú. Brennan ag tabhairt faoi. Brennan agus an-scór i lár na páirce agus bhuel, damhsa beag ina dhiaidh agus é féin breá sásta fá dtaobh de agus ní nach ionadh. An-scór faighte aige díreach ó lár na páirce. Pas iontach tugtha ar dtús báire chun é a aimsiú agus a scaoileadh saor. Maith arís go lár agus Darragh Donegan ag teacht. Donegan ag iarraidh luascadh agus tarraingt ar a cheann sin. Tom Fox sásta an cos a chur leis ag an deireadh ach ní théann sé ach chomh fada le Darragh Donegan. Faoi bhrú arís tá Dan O'Connor ábalta scaoileadh amach agus ón taobhlíne arís eile curtha isteach aige agus a scór dochreidte, darna ceann faighte ag Dan O'Connor díreach ar an taobhlíne ag scaoileadh leis agus an-scór arís eile. Agus bhuel, an cúl sin a mhúscail Fear Manach isteach ag an chluiche seo. 3 chúilín faighte acu anois. 1-2 ag Ard Mhacha. Agus gan puth gaoithe anois anseo i bPáirc Bhreifne. Maith arís go lár na páirce. Agus Flanagan istigh, ag obair go dian. Go leor uimhreacha ag Ard Mhacha thart air. Ach Oisín Farry ag teacht amach. Farry sonc sa droim agus buille agus é ag fáil cinneadh ó Barry Winters ansin. Hatzer is ciontaí an iarraidh sin. Agus Fear Manach ag teacht ar ais le freagra i ndiaidh an chúil sin a fuair Ard Mhacha. Agus an cúl sin a tháinig ó James Hamilton. Agus iad iontach dearfach uaidh sin ar aghaidh. Agus bhuel suimiúil go leor Oisín Farry atá amuigh agus é ag imirt mar lánchúlaí anois. Oisín Farry ag caitheamh geansaí uimhir 13 atá á mharcáil James Hatzer. Darragh Flanagan atá istigh i lár na páirce chomh maith. Agus anois Dan O'Connor ó leathphointe faighte aige cheana féin agus an ceann seo buailte agus sin buailte go cruinn agus thar an trasnán ag Dan O'Connor agus scóranna iontach ins an chluiche ceannais seo agus an ceann sin faighte ag Dan O'Connor galánta ar fad. Mar sin de, cúilín amháin idir na foirne, Fear Manach ag troid ar ais, Cameron Duffy istigh ag iarraidh sin a ardú. Deacair air ach tacaíocht ann O'Connor arís atá ann le tacaíocht a thabhairt dó. Donegan taobh istigh dó ach é sásta dul leis féin agus scór eile dochreidte faighte ag Dan O'Connor. É ag tabhairt taispeántas oilte dúinn anseo ins an chluiche ceannais seo. Arís eile amuigh ar an taobhlíne. É tógtha aige ón poc amach ó lár na páirce agus críochnaithe aige thar an trasnán. An-scór arís eile. Bhuel, Ard Mhacha ag iarraidh bheith ciallmhar le cúrsaí anseo agus Ray Mullen ag iarraidh rudaí a mhoilliú nó na méadair a chur leis agus é ag iarraidh an líne lán tosaigh a aimsiú. Ach Fear Manach Sean Cassidy atá in údaras istigh ansin ag iarraidh seilbh a bhaint arís eile Cassidy. Gan mórán spáis aige agus ábalta teacht amach leis, tacaíocht de dhíth ach barraíocht céimeanna a deir Barry Winters agus bhuel, is léir go bhfuil sé dian go leor air sin ins an chluiche ceannais seo. Na himreoirí ciontach as sin faoi dhó anois. Agus i gcónaí bíonn rud amháin agus réiteoir ag díriú isteach b'fhéidir rud amháin agus rud áirithe agus sin atá ann sa chluiche ceannais seo buailte isteach an iarraidh seo mór millte isteach go himeall na cearnóige cúl báire ag teacht fána choinne ag briseadh ó cúl báire den darna huair sábháil iontach ag Dónal O'Connor istigh ansin agus bhuel Seán McCarthy istigh ansin agus sin glanta ar shiúl ach an cúl báire Dónal O'Connor agus an camán curtha leis an iarracht sin a thit isteach uaidh iarracht eile ó Dara Harney an iarracht sin dírithe isteach arís ag Michael Cleary agus buntáiste faighte ag Ard Mhacha agus deis eile acu ach an cúl báire ansin ag déanamh sár-job. Bhuel, deir daoine sin an job atá le déanamh ag cúl báire, é coinneáil amach as an eangach. Ach déanta go maith aige. Agus é breá taitneamhach, 13 bhomaite imithe ins an chéad leath anseo i bPáirc Bhreifne. Agus sílim uaireadóir Barry Winters chun tosaigh ar aon ar fad agus é sásta é a chaitheamh isteach. Cúpla bomaite luath. Seán Óg McNaughton. Eisean an naoscaire fuair dhá chúl i gcluiche ceannais agus a sciath thollamh. Ach míchruinn an iarraidh sin agus an tseilbh tugtha ar ais d'Fhear Manach. Ruathar iontach déanta fríd an lár ag Dara Harney agus buailte aige thar an trasnán. Harney ag teacht fríd agus ag fáil comhghairdeachas ansin óna chomhimreoirí agus an-scór uaidh. O'Connor go lár na páirce arís, Hatzer agus camán leis. Ard Mhacha ag iarraidh é a thógáil arís. Troid fíochmhar fána choinne. Agus Flanagan atá ag teacht amach leis agus caite aige ag an deireadh. Is bhfuil imreoirí idirchontae ar fad airdeallach an comhrá ar fad sna seachtainí le gairid. Fan teagmháil láimhe leis an sliotar i rith an ama agus cé acu atá caite nó cé acu atá dleathach agus san iarraidh sin Barry Winters a rá go raibh sé mídhleathach agus buntáiste eile d'Ard Mhacha agus de réir mar a bhí Fear Manach teacht ar ais chucu 1-3 ag Ard Mhacha. Carabine. An ceann seo ard in san aer. Agus ar fóraoil, dhá cheann ar fóraoil ag Ard Mhacha. Cúilín idir na foirne mar sin de. Fear Manach, iad ag spréadh amach, but sásta dul arís eile fada isteach ins an lár. Tá buntáiste ag Ard Mhacha ó thaobh na pocanna amach de. Agus go leor bainte acu. B'fhéidir ceann gairid le tógáil ag Dónal O'Connor an chéad iarraidh eile. Seolta á bainte go maith ansin ag Hamilton. An darna huair ardaithe aige ar chlé. Buailte isteach ag Hamilton agus an scór ag James Hamilton. Tógtha aige den darna huair ar thaobh na láimhe chlé buailte isteach agus cruinn agus thar an trasnán. Beidh ar Fhear Manach súil níos géire a choinneáil air cúl agus cúilín amháin faighte aige. Eisean an naoscaire agus fear atá thar a bheith contúirteach d'Fhear Manach má bhain sé barraíocht spáis agus an spás sin fágtha istigh don líne lán tosaigh arís eile. Ach Hamilton nach bhfuil ábalta é a thógáil san iarraidh sin. Hookáil iontach déanta air agus Owen Fee ag iarraidh teacht amach leis. Hamilton cliste, Tom Scallon Ábalta McNaughton a phiocadh amach agus seolta isteach agus an iarraidh sin ag dul amach agus ar fóraoil agus Ard Mhacha ag fáil go leor deiseanna anseo. Seán Óg McNaughton an iarraidh sin agus sin ag dul ar fóraoil ar O'Connor arís eile agus shílfeá b'fhéidir an cúl báire ag iarraidh duine a phiocadh amach níos cóngaraí a bheadh mar rogha níos fearr. Michael Cleary ag iarraidh sin a thógáil ach faighte agus fágtha ar lár aige. Ach buille eile láidir istigh ansin agus tarraingt déanta agus poc saor eile d'Ard Mhacha. Agus cé go raibh Ard Fear Manach ag teacht ar ais de réir a chéile, Ard Mhacha i ndiaidh greim daingean a fháil ar an chluiche seo anois. Agus 16 bhomaite imithe ins an chéad leath, a bhuíochas le cúl ó James Hamilton agus péire ó Darren McMullen i lár na páirce. Tá siad an cuma orthu go bhfuil siad ar a gcompord agus buille láidir agus na maoir leis ar an taobh eile den pháirc. Ard Mhacha agus suntasach go leor. 5 cúl a fuair siad in éadan Fear Manach nuair a tháinig siad le chéile go deireanach agus go raibh siad chun tosaigh go láidir ag leath ama sa chluiche seo. Seán Óg McNaughton ar ais ar a chosa, déanta go cliste aige. Tom Scallon a phiocadh amach. Scallon agus idir dhá chomhairle fá dtaobh de. Ah, déanta go slachtmhar ag McNaughton chun é a phiocadh amach arís. Scallon, 1-2 idir an bheirt acu. Ní hé sin an teagmháil is fearr ach fág agus contúirt ann b'fhéidir dá dtiocfadh le Hamilton é a thógáil agus cosantóirí agus líne lánchúil agus Cameron Duffy ag teacht amach leis. Duffy sásta é a chur áit ar bith ag an phointe sin. Scór de dhíth ar Fhear Manach, buailte isteach ag an líne lán tosaigh acu agus caithfidh Eoin Bell dul agus seo a ghlanadh suas faoi bhrú. Tá sé caillte aige Donegan istigh ansin agus Mac na Mí. Iad ag troid agus ag iarraidh é a thógáil arís eile. Cos curtha leis, stíl peile in úsáid, ok, chomh fada le Flanagan. Ábalta Dan O'Connor a phiocadh amach. O'Connor tá thar a bheith contúirteach agus ag dul go maith. Ach chan ins an iarraidh sin agus sin ag dul ar fóraoil. Na scóranna agus ceithre cinn acu d'Fhear Manach faighte ag Dan O'Connor, ceann amháin ag Ronan Brennan i lár na páirce. Agus an sliotar á chur amach go lár na páirce arís eile. Á, sin déanta go fíor mhaith ansin ag iarraidh teacht amach leis agus Seamus Cleary breá sásta fá dtaobh de sin. Bainte go láidir aige, é ag teacht amach. Agus fágtha agus sásta é a fhágáil chuig Dan O'Connor agus, bhuel, an gaoth sin ardaithe anois rud beag de réir na bratacha ins an choirnéal anseo i bPáirc Bhreifne. Agus ná habair liom go bhfuil sé ag dul tabhairt fá dtaobh de seo ón 65 eile. Bhuel, is léir go bhfuil. Ní ag iarraidh seo a thomhais os comhair na chúl. Dá dtiocfadh leis seo a chríochnú. Tá sé buailte go maith aige. Tá sé buailte go hard agus, ó, téann sé amach ar chlé. Uaillmhianach. Ach bhí sé diongbháilte go leor fá dtaobh de ón seilbh agus ón iarracht sin. O'Connor agus é ag imirt i lár na páirce, is léir, é féin agus Darren McMullen a mharcáil a chéile. Ah, sin cliste go leor chun seilbh a chur ar ais go McCann. Sin ardaithe ag McCann anois. Caithfidh sé é a úsáid go ciallmhar agus sin déanta go maith aige. An Brennan a aimsiú. Brennan trasna go Farry. Farry Sásta scaoileadh leis, buailte an cúl báire ag teacht fá choinne, ah, láimhseáil iontach ó Ruairí Mallon chun sin a bhaint, na súile air agus na lámha sábháilte ag an deireadh agus pas iontach curtha go Hatzer. Caithfidh Hatzer mór seo a thógáil, sonc sa droim. Bhuel, amantaí ní bhfaigheann na fir mhóra an cinneadh ón réiteoir ach mé féin go raibh sin go mídhleathach air ach de réir a chéile, ah, déanta go maith ag Conor Fox. Fox. Buailte chun tosaigh ansin go Charlie Lennon. Agus Fear Manach agus seilbh ar ais acu lár na páirce. Agus an seilbh sin ag O'Connor, O'Connor, O'Connor achan uair agus na súile fá choinne cúl, an cúl báire ag teacht McGee anois. Dá dtiocfadh McGee sin a ardú. Bhí an cúl báire imithe, an-chosaint ansin ó Ethan McEneaney. Ach McEneaney Ag déanamh go maith chun McGee a bhrú amach ansin. Ach caithfidh a rá, Dan O'Connor agus am ar bith seilbh aige go mbíonn sé sásta tabhairt faoi, is cuma cá háit a mbíonn sé ar an pháirc. Agus is léir go dtuigeann sé an giota agus an buntáiste atá acu ó thaobh cumhacht na gaoithe de. Is ar éigean ach tá sé acu agus tuigeann sé go gcaithfidh siad na scóranna a chur chun tosaigh. Tá siad ar chúl anseo ag an phointe seo, an 65 seo aige. Buailte go maith aige ag titim isteach ar imeall na cearnóige. Na camáin ag iarraidh in airde. Déanta go maith ansin ag McManus ag iarraidh sin a thógáil. Conor Fox agus sin curtha isteach. Ó, dírithe i dtreo Seamus Cleary, Cleary ag teacht fána choinne ach tacaíocht istigh ar chúl agus sin Sean McCarthy. An giota scil ansin chun sin a bhaint ag Ronan Brennan. Brennan pas iontach fíor thrasna na páirce. Ach McManus nach bhfuil ábalta sin a bhaint. Ach tacaíocht ann, an tacaíocht sin. O'Connor, O'Connor. Gan duine ar bith taobh istigh. É sásta tabhairt faoi arís eile agus ag dul ar fóraoil. B'fhéidir sin a chur fíor-thrasna agus pas a chur trasna na línte ansin go dtí an 21 rogha is fearr. Ach é féin sásta scaoileadh leis. Mallon amach go lár na páirce arís eile. McMullen agus an corp in úsáid go cliste aige, go leor spáis aige ar thaobh na láimhe chlé. Buailte isteach aige. An iarraidh sin ag titim isteach agus thar an trasnán, scór iontach ó Darren McMullen. Bainte aige ó lár na páirce, ag brú chun tosaigh agus críochnaithe go maith aige thar an trasnán. An-scór ó McMullen, 3 cinn faighte aige agus an-chapadh ansin ag Tom Scallon, tacaíocht ann ó lár na páirce. Caithfidh an cúl báire teacht fána choinne. Ó, agus rinne sé sin, é féin agus McNaughton. McNaughton ag mothú sin níos mó ná O'Connor. Ach rinne O'Connor sár-jab ansin teacht agus sin a bhaint. 1-5 ag Ard Mhacha, 5 cúilín ag Fear Manach. O'Connor amach go lár na páirce. Bhí go maith ag Charlie Lennon, Lennon. Ag reáchtáil chun tosaigh, ceann gairid isteach agus ag iarraidh McNaughton a phiocadh amach ar imeall na cearnóige. B'fhéidir go raibh níos mó ama aige tabhairt faoin scór sin. Tabharfaidh sé deis d'O'Connor nach mbeidh ag smaointiú fá dtaobh den darna hiarraidh má bhain sé deis. Scil ar dóigh, ruathar iontach déanta ag O'Connor, pas tugtha amach do McManus a bhí taobh istigh, ruathar agus an iarracht curtha isteach. An-scór ansin ach an ruathar a rinne Dan O'Connor istigh leis an spás a chruthú agus a oscailt suas do McManus ar fheabhas ar fad. Agus scór iontach faighte ag Andrew McManus ag an deireadh. Agus an cúl báire gortaithe agus é ag iarraidh sin a shábháilt. A dhroim a chur as dó, is léir. O'Connor an chontúirt i rith an ama. An-scil ansin agus é ag ruathar chun tosaigh. Agus fágfaidh sé nach bhfuil ach 2 phointe eatarthu anois. Agus tá mé ag déanamh Johnny Dolan, bainisteoir Fear Manach, a bheas breá sásta fá dtaobh de sin. É airdeallach go leor. Go raibh Ard Mhacha i bhfad ró-láidir dóibh an sciath a chodladh agus bheas breá sásta Michael Murphy agus an bainisteoir ag tabhairt comhairle do James Hatzer thíos fúinn. Hatzer ag caitheamh geansaí uimhir 14 agus Oisín Farry atá istigh ag iarraidh súil a choinneáil air. Agus bhuel, O'Connor an chontúirt den chuid is mó. O'Connor atá istigh i lár na páirce. Suimiúil go leor, O'Connor ag caitheamh geansaí uimhir 12 agus é ag feidhmniú anois ar an taobh eile den 65. Pointe áirithe ansin. Bhí sé istigh agus ag iarraidh job a dhéanamh ar Darren McMullen anois. Istigh i lár na páirce atá sé, ceann ard aige sin. Agus Charlie Lennon ag iarraidh na lámha móra a chur leis. Agus ag troid fána choinne. Agus istigh go fóill beag. Ach sin faighte ag Ryan McCann. McCann ag iarraidh briseadh amach. Mar atá Conor Fox. Agus Hatzer ann. Hatzer. Agus an láimhseáil go maith ag Ard Mhacha. Agus pasáil. Ah, sin cosaint den scoth déanta istigh ansin ag Eoin Fee agus coisíocht ar dóigh ó Oisín Farry. Anois, an dtig le duine a fháil ar an taobh eile den sliotar agus an pas seo? Ní féidir. Ach ábalta troid fána choinne atá siad agus spás a thabhairt do McGee. McGee agus McGee ag scaoileadh leis an cheann sin. An-scór ó McGee. Caithfidh dul siar go Eoin Fee agus an chosaint agus é ag teacht amach fána choinne. A bhain an sliotar sin agus é bogtha isteach go gasta acu ag an líne lán tosaigh. McGee a bhí ann ag an deireadh agus ábalta sin a chríochnú. Agus anois níl ach cúilín amháin eadarthu. Níos lú ná 4 bhomaite le gabháil. O'Connor. Pas tomhaiste curtha. Ah, McManus cliste go leor. Agus é ag iarraidh sin a bhaint. Ach tá McGee arís ins an coirnéal. Muinín tógtha. Ach an sliotar fágtha ina dhiaidh. Amach anois go Conor Fox. Fox. Agus go leor ama aige é a chur go dtí an taobh eile. Níl ann ach Ryan McCann. McCann a chaithfeas iarraidh arís agus dul fána choinne. Contúirt anois agus Ard Mhacha ag teacht ar an ionsaí ar thaobh na láimhe chlé agus Dara Harney agus sin curtha isteach thar an trasnán. Ach caithfidh a rá go dtarna sé sin ó mheancóg a rinn Ryan McCann agus é ag sleamhnú ansin a thug an sliotar ar ais. Agus Harney a bhí buíoch don sliotar ag an deireadh agus ábalta sin a chríochnú. O'Connor ag iarraidh. Dan a phiocadh amach agus ceann mór millte curtha isteach ag titim isteach ar imeall na cearnóige. Is déanta go maith ansin a choinneáil taobh istigh agus ag tiontú isteach agus Dónal O'Connor mar chúl báire blocáilte deis do chúl d'Ard Mhacha. Curtha isteach agus ins an eangach ag Ard Mhacha. Iad ocrach agus ag coinneáil súile ar Dhónal O'Connor agus é ag iarraidh teacht amach leis agus Seán Óg McNaughton a bhí ann. Agus é ag gadaíocht istigh ansin agus ábalta sin a bhaint ar ais agus a chríochnú agus buille d'Fhear Manach agus iad ag troid ar ais ins an gcluiche seo. Ach McNaughton, an iascaire ins an iarraidh sin, meancóg ón chúl báire a thug deis dó agus é breá sásta é a chríochnú isteach ins an eangach. 2-6 mar sin de ag Ard Mhacha. Fear Manach mar sin de le freagra a thabhairt ach Jack Loughran ó lár na páirce, Loughran á le snas a chur air i ndiaidh cúl. Níl a dhath níos fearr agus Jack Loughran ón Chéide ó Chumann Lámh Dhearg agus sin a chuireann Ard Mhacha sé chúilín glan chun tosaigh agus bomaite go leith le dul ins an chéad leath. Gairid an iarraidh seo. Ach Hatzer mór istigh ansin agus ag cur brú ar Seamus Cleary. Agus Seamus Cleary. Sin bainte aige. Agus bhuel. Cleary ag déanamh ceiliúradh ar na héachtaí sin is é ag teacht amach. Buailte go maith. Isteach ag na tosaithe ag an ceapadh istigh ansin. Galánta ar fad ó McGee. McGee ag tiontú agus ag rothlú. Agus sin ar fóraoil an cúigiú ceann d'Fhear Manach ar fóraoil. Agus McGee an fuil in airde aige agus b'fhéidir ré níos fearr ag iarraidh duine eile a aimsiú agus a thabhairt isteach i gcúrsaí ansin. Ard Mhacha agus buailte isteach anois go Carabine, Carabine. An spás sa lár feicthe aige. Dhá bhomaite d'am cúitimh gortaithe i ndiaidh an chéad leath anseo. Agus Micheál Cleary feall déanta air siúd. A thabharfas deis eile d'Fhear Manach. Agus bhuel, ní hé nach raibh mórán agus go leor deiseanna acu anois ins an chéad leath. Curtha isteach agus ag iarraidh McManus a aimsiú ins an choirnéal ansin. Bhuel, an lánchúlaí Eoin Bell. Agus é sásta sin a chur amach fá choinne 65. Agus é ar an líne deiridh ansin nach raibh sásta é a thógáil dul amach leis. Agus tabharfaidh sé deis eile do Dan O'Connor. Ceithre cinn faighte aige ins an gcluiche ceannais seo. Agus bhuel, eisean a fuair 1-6 ins an cluiche leathcheannais in éadan Muineachán. Agus nuair a tháinig siad le chéile níos luaithe ins an bhliain, fuair sé 1-7 in éadan Ard Mhacha chomh maith céanna. Ach i ndáiríre, daoine eile le teacht isteach agus tacaíocht ó thaobh scóranna fosta. O'Connor Buailte go hard aige, buailte go deas agus go cruinn agus thar an trasnán. Agus tá sé ag tabhairt taispeántas dúinn anseo inniu i bPáirc Bhreifne agus an-scór arís eile. Anois dá dtiocfadh le cúpla imreoir eile seasamh in airde in aice leis ar an pháirc. Déanann sé an-difear agus an ghrian anois ag scaladh orainn anseo i bPáirc Bhreifne. Suíomh galánta anseo fá choinne cluichí ar fad. Hatzer mór ag iarraidh é a bhaint agus, bhuel, na lámha in airde ansin ag Johnny Dolan a chreid go raibh sin faighte ag Fear Manach. So ní hé a deir na maoir, buntáiste ag Ard Mhacha. Agus ar ais agus blocáil déanta agus Donegan ag léimniú isteach ar a ceann sin. Loughran ag iarraidh é a bhaint ar ais agus Donegan istigh. Donegan ag iarraidh é a ardú. Déanta go maith aige gan mórán spáis agus é curtha thar an taobhlíne. Agus mar sin bomaite go leith taobh istigh d'am cúitimh gortaithe. Ard Mhacha agus na cúil sin ó Hamilton agus McNaughton. Rinne an-difear agus ceapadh den scoith ag Carabine. Carabine ag tiontú agus ag cur camán leis an gceann sin. Agus ní raibh sé ag gonc agus bhuel bhí Cleary istigh ansin. Ach faighte ar ais agus Hatzer ag obair go dian chun é a thabhairt ar ais agus an seilbh tugtha ar ais do Carabine. Istigh ar imeall na cearnóige arís, contúirt arís eile d'Fhear Manach agus Gallen ag iarraidh seo a thógáil sonc sa greim inné, ní hé a deir an réiteoir. Imirt ar aghaidh agus an léigear sin tógtha ag Cleary ag teacht amach go láidir. Camán curtha leis agus sin é don chéad leath, a deir Barry Winters, agus céad leath ina raibh Ard Mhacha in údaras ins an cluiche ceannais seo. Fear Manach ag troid ar ais de réir a chéile agus Dan O'Connor agus a bhuíochas leisean go bhfuil siad beo beathaíoch ins an cluiche seo. Leathchúl a rinne difear ar fad, James Hamilton agus Seán Óg McNaughton a fuair na cúil sin d'Ard Mhacha. Rachaidh siad isteach chuig na seomra feistis. Agus tógfaidh muidinne briseadh. An scór leath ama anseo ó Pháirc Bhreifne i gcluiche ceannais Chorn Andrew Ó Néill ná Ard Mhacha dhá chúl agus seacht gcúilín agus Fear Manach le 8 gcúilín. Beidh muid ar ais i ndiaidh briseadh gairid. Anseo ins an lár, tchí sé go bhfuil Darren McMullen ann agus McMullen ag caitheamh an chamáin leis an iarraidh seo agus an chéad scór. James Cleary ag iarraidh sin a thógáil. Ok, curtha i dtreo James Hamilton. Hamilton istigh ar scór na cúil. Hamilton leis an iarraidh seolta isteach. Cúl iontach ag James Hamilton. Teacht arís eile. An oiread spáis acu. McMullen ar thaobh na láimhe chlé. Buailte isteach agus go hard agus go cruinn. Oisín Farry. Pas iontach tugtha ansin. An Ronan Brennan aimsiú. Brennan ag tabhairt faoi. Brennan agus an-scór i lár na arís. Tá Dan O'Connor ábalta scaoileadh amach agus ón taobhlíne arís eile curtha isteach aige agus a scór. O'Connor arís atá ann le tacaíocht a thabhairt dó. Tháinig an taobh istigh dó ach é sásta dul leis féin agus ar ais d'Fhear Manach. Ruathar iontach déanta fríd an lár ag Darragh Harney agus buailte aige thar an trasnán. Harney ag teacht fríd ag Hamilton an darna huair ardaithe aige. Ar chlé, buailte isteach ag Hamilton agus an-scór ag James Hamilton. Tógtha anuas go cliste aige, go leor spáis aige ar thaobh na láimhe chlé. Buailte isteach aige. An iarraidh sin ag titim isteach agus thar an trasnán, scór iontach déanta ag O'Connor. Pas tugtha amach do McManus a bhí taobh istigh. Ruathar agus an iarracht curtha isteach. An-scór ansin ach an ruathar. Ach ábalta troid fána choinne atá siad agus spás a thabhairt do McGee. McGee. Agus McGee ag scaoileadh leis an cheann sin, an-scór ó McGee. Agus dul fána choinne, contúirt anois agus Ard Mhacha ag teacht ar an ionsaí ar thaobh na láimhe chlé agus Darragh Harney agus sin curtha isteach thar an trasnán. Agus ag tiontú isteach agus Dónal O'Connor mar chúl báire blocáilte, deis do chúl d'Ard Mhacha. Curtha isteach agus ins an eangach ag Ard Mhacha. Le freagra a thabhairt ach Jack Loughran ó lár na páirce, Loughran. Á le snas a chur air i ndiaidh cúl. Níl a dhath níos fearr agus Jack Loughran ón. Bhur gcéad fáilte ar ais anseo go Páirc Bhreifne anseo i mbaile mór an Chabháin agus muid réidh le tús a chur leis an darna leath anseo i gcluiche ceannais Chorn Aindriú Ó Néill faoi 20 Grád C na hÉireann agus na foirne ag teacht amach anois ar an pháirc don darna leath agus buntáiste le hArd Mhacha agus iad ag teacht amach anois don darna leath 2 7 faighte acusan ins an chéad leath ach cúilín faighte ag Fear Manach. Agus gan athrú ar bith anois ins an darna leath, suimiúil go leor. Agus i lár na páirce, Darragh Flanagan ó Fhear Manach i ndiaidh dul isteach i lár na páirce. Suimiúil le fáil amach cá bhfuil Dan O'Connor ó Fhear Manach ag dul. Eisean an iascaire is contúirtí atá acusan agus é ag dul díreach isteach agus ag imirt anois chun tosaigh ins an líne leath tosaigh d'Fhear Manach ag feidhmiú i lár na páirce den chuid is mó ins an chéad leath. Buntáiste faighte ag Donegan. Agus tiocfaidh siad ar ais fána choinne. Agus deis anois d'Fhear Manach agus suimiúil go leor bhfuil siad ag iarraidh O'Connor a chur níos cóngaraí do na cúil ins an darna leath. Ach go n-éireoidh ré níos fearr, scóranna de dhíth orthu agus réimse níos leithne de dhíth má tá siad chun focal a bheith acu ar cá bhfuil Corn Aindriú Ó Néill ag dul ag deireadh an lae anseo. Ach O'Connor ag seasamh agus an iarraidh seo Seolta isteach aige. Ní hé an teagmháil is fearr ach go leor déanta chun sin a chur thar an trasnán agus ag ithe isteach ag an bhearna sin atá idir iad féin agus Ard Mhacha anois. 9 gcúilín ag Fear Manach. Ard Mhacha agus iad contúirteach agus maith ó thaobh deiseanna cúil. Hamilton agus McNaughton a fuair na cúil sin ins an chéad leath agus Charlie Mór Lennon anois ag troid agus ag iarraidh an tseilbh a thabhairt dóibh taobh istigh. Ag iarraidh é a ardú istigh ansin arís eile atá ag Hamilton. Ach cailleann sé amach ins an choimhlint sin agus Fear Manach ag iarraidh é a bhaint. Ach Heatser Mór arís ag feidhmiú i lár na páirce. Buailte isteach. Cosantóir eile ag Fear Manach istigh ansin. Agus de ghnáth Séamus Cleary atá ann. Agus cuireann sé sin go lár na páirce áit a bhfuil sé bainte arís ag Donegan. An tacaíocht faighte aige ins an lár agus sin Darragh Flanagan ag caitheamh geansaí uimhir 14. Thart timpeall lár na páirce den chuid is mó. O'Connor ag iarraidh é a ardú ansin. Ach déanta go maith ag Loughran arís. An tseilbh tugtha ar ais do Flanagan, Flanagan ruathar iontach déanta, pas taobh istigh d'O'Connor agus faighte ar ais arís aige. Bronnta amach arís go Farry, Farry ag tiontú agus b'fhéidir á dá dtiocfadh sin dul de lámh bhí deis fá choinne cúl ag Fear Manach. Ach drochláimhseáil ach gadaíocht déanta ag O'Connor, triúr thart timpeall air. Ar ais go Cameron Duffy. Andrew McManus agus ag scaoileadh leis an gceann sin. Lag-iarracht atá ann agus furast go leor ag Rory Mallon sin a thógáil agus a chur amach as sin. Ceapadh iontach déanta ag Séamus Cleary. Cleary ag scaoileadh leis. Curtha isteach ag Séamus Mór agus thar an trasnán an scór ansin ag Séamus Mór Cleary, captaen na foirne, ag teacht fríd. Agus tagann sé fríd go láidir gach uair agus an seilbh ar fáil agus sin bainte agus scóráilte go maith aige. Á, ceann mór millte ag Rory Mallon, díreach go dtí an 65 eile ras, coisíocht agus McCann ag iarraidh sin a bhaint. Ag an deireadh ansin, Micheál Cleary, déanta go maith. Agus an spás istigh chun tosaigh air. Tá Jack Loughran ann chomh maith céanna. Agus Micheál Cleary ag iarraidh sin a thógáil arís ach sin buille láidir ag teacht fríd ansin ceann díreach ins an lár. Agus na maoir leighis de dhíth. Athrú le déanamh ag Ard Mhacha idir an dá linn. Uimhir 17 ag teacht isteach agus sin Dara Nugent ón Chéide ó Chumann Lámh Dhearg agus a bheas ag teacht isteach. Idir an dá linn, Jack Loughran atá sínte ar an talamh anseo i bPáirc Bhreifne agus ceann láidir tógtha aige. An chéad leath, sultmhar agus thar a bheith sultmhar agus lá mór iomána anseo i mbaile mór an Chabháin inniu. Athrú le déanamh agus Jack Loughran nach mbeidh ábalta leanstan ar aghaidh. Uimhir 17 ag teacht isteach agus 17 ag teacht isteach agus ní fá choinne Jack Loughran ag caitheamh geansaí uimhir 7. Ach é ag teacht isteach agus go bhfios domh an é Darren McMullen a bheas ag dul teannán na hioscaidí a chur isteach air is léir agus é gortaithe. Agus ní Darren McMullen, Dara Harney ag imeacht amach. Agus 17 Dara Nugent a bheas ag dul isteach. Tiernan O'Neill ag teacht isteach mar sin de in áit Jack Loughlin agus athrú sealadach ansin Tiernan O'Neill agus Jack Loughlin ar ais ar a bhonnaí b'fhéidir ar an taobh eile den pháirc ach tá deis ag Ard Mhacha an poc saor sin a bhain Jack Loughlin. Sin buailte go maith ag McNaughton, buailte ar fóraoil aige. Thug sé go leor cumhacht dó, ach ní raibh an cruinneas leis. Seolta amach arís agus chomh fada le Micheál Cleary agus níl sé ábalta sin a bhaint. Tá Conor Fox ábalta é a bhaint. Taobh istigh de tá Tom Scallon. Scallon agus scaoileann sé leis an ceann sin. Déanta go maith ag Scallon. Ó Chumann Chú Chulainn. Agus mar sin, Ard Mhacha ag leanstan ar aghaidh, an clár scóir ag tiontú de réir a chéile amach go lár na páirce arís. Ó buille láidir tógtha ansin ag Cian Hughes, an sliotar fágtha ina dhiaidh. Gan obair chun é a bhaint ar ais. Curtha isteach ansin ag McNaughton ag an líne lán tosaigh. Á, iontach ag Hamilton ag iarraidh é a bhaint ar ais. Cliste go leor chun McMullen a phiocadh amach faoi bhrú atá sé. Agus Ard Mhacha ag iarraidh é a thógáil. Agus chomh fada anois le Tiernan O'Neill. O'Neill agus pas láimhe tugtha taobh istigh. Ar ais ag O'Neill arís eile, tacaíocht ann ó Hamilton agus an-scór ó Hamilton ansin, ag léimniú in airde agus é ag iarraidh sin a stiúradh thar an trasnán agus scór iontach ó Hamilton. Ach an ionadaí tháinig isteach Tiernan O'Neill a chruthaigh an deis fána choinne agus cé nach bhfuil sé ar an pháirc ach go sealadach, an seans go mbeidh Michael Murphy an bainisteoir sásta é a choinneáil ar an pháirc anois. Is é ag tógáil an deis atá tugtha dó. Cliste go leor leithéid na páirce in úsáid ach níl ansin ach Séamus Mór Cleary. Cleary ag iarraidh tiomáint amach i rith an ama. Agus Ryan McCann gabh mo leithscéal a bhain an ceann sin. Agus is léir go bhfuil sé ag iarraidh seo a chur díreach isteach. Cosantóir le cos istigh ansin ag Ard Mhacha. Sin James Hatzer. Cifill cúrsaí. Agus ní sin arís eile bainte ag McMullen. Curtha isteach ag an líne lán tosaigh aige. Charlie Lennon ag iarraidh troid fána choinne agus é a thógáil. Lennon agus an dtig leis an seilbh a fháil is féidir. Agus cor coise déanta leis agus Charlie Lennon istigh ansin ag obair go fíochmhar chun sin a bhaint agus a ardú sin déanta go maith aige agus a ndeartháir i ndiaidh toiseacht anseo ar an Chabhán. Deis eile ag Ard Mhacha ins an choirnéal ansin. Seán Óg McNaughton ag déanamh an turas fada le dhul agus seo a thógáil. Agus Jack Loughrane i ndiaidh an turas fada a dhéanamh chomh fada leis an bhinse arís eile. Cuma na maitheasa air arís eile. Ach ní fios an mbeidh Michael Murphy ag iarraidh é a chur ar ais ar an pháirc. Seán Óg McNaughton mar sin ón choirnéal. Buailte isteach agus buailte go cruinn aige agus thar an trasnán. An scór dó 11 mar sin ag Ard Mhacha anois. Agus ceann ag Fear Manach. Bainte go maith agus bainte ag Dara Flanagan. Fear Manach agus caithfidh siad teacht le scór mar sin. Conor ciúin go leor anois ins an darna leath. Deis b'fhéidir ag Farry fá choinne cúl más féidir scaoileadh leis. Á curtha isteach agus thar an trasnán. Farry a bhí ann. Agus Farry a chríochnaigh an deis. Bhí deis cúil ar feadh leathshoicind ansin. Caithfidh sé a bheith sásta críochnú le chúilín. Agus mo leithscéal dó 10 ag Ard Mhacha. Cúilín ag Fear Manach. Cosa in úsáid chun é a chur chomh fada le Donegan. Cameron briste ins an eachtra sin Donegan. Agus caithfidh Mallon teacht amach agus Mallon sásta ligint an ceann seo imeacht thar an taobhlíne. Is díreach an dá chúl sin atá ag scarúint na foirne anseo a fuair Ard Mhacha ins an gcéad leath. Cuma rud beag níos láidre orthu trasna na páirce. Cé go bhfuil Fear Manach breá láidir. Fríd screamh dhroma na foirne, Tom Scallon anois. Scallon curtha isteach. An-scór ó Scallon. Uillinn measartha géar ach furast aige ag an deireadh. Simplí ón bpoc amach agus é ann ins an spás agus críochnaithe go maith aige. Darna ceann faighte aige inniu. Agus Dan O'Connor ag gluaiseacht agus ag iarraidh ré a thabhairt do Donal O'Connor. Cinneadh déanta aige dul go lár na páirce. Agus tá Ard Mhacha mór láidir istigh ansin. Ceann láidir tógtha ag Conor Carrabine ach hacáil déanta air. Nó déanta leis gabh mo leithscéal. Agus tabharfaidh sé deis eile d'Fhear Manach. Seamus Cleary ag iarraidh rudaí a bhogadh go gasta. 2-11 ag Ard Mhacha agus ceann ag Fear Manach, sé phointe idir na foirne. Cleary, suimiúil go leor, ag iarraidh é a chur isteach ag an choirnéal agus seilbh a choinneáil déanta go maith go Farry a fuair an cúilín deireanach. Donegan, Donegan ar thaobh na láimhe chlé, drochiarracht caithfidh a rá, Mallon ag teacht amach fána choinne agus McManus ag cur brú air. Ah, cliste, an-chliste, but raibh a fhios aige cá raibh sé ag dul ag Mallon. Tá sé tugtha díreach ar ais d'Fhear Manach. É scuabtha amach thar a ghualainn aige agus tugtha do Donegan. Agus Ard Mhacha caithfidh bheith cúramach anois. Agus ag iarraidh teacht amach leis an sliotar arís eile. Ah, déanta go maith anois ag McMullen. McMullen. McMullen ag tabhairt faoi ó lár na páirce ar thaobh na láimhe chlé agus an-scór curtha isteach ó Darren McMullen. É ag teacht amach tógtha go maith aige agus ar thaobh na láimhe chlé críochnaithe agus an-scór ó lár na páirce ó Darren McMullen. McGee. McGee faoi bhrú. An é go bhfuil sé tugtha ar ais d'Ard Mhacha tá. Agus ceann ard eile curtha isteach. Conor Carabine. Agus sin curtha ar fóraoil aige. Jack Loughran in aice linn anseo. Agus gach cuma air go bhfuil sé ábalta teacht ar ais anois ar an pháirc. An cúl báire ag dul ar aghaidh le cúrsaí go gasta anois. An ghaoth agus neart na gaoithe níos láidre de réir a chéile. O'Connor, O'Connor ciúin anois ins an darna leath. De réir mar a bhí ag go fóill ag troid go fíochmhar istigh ansin agus ag iarraidh é a ardú. Uimhir 7 anois, Jack Loughran. Jack Loughran suimiúil go leor teacht isteach agus James Hatzer ag imeacht ó chúrsaí. Sin uimhir 7 ag teacht isteach. Hatzer mór sásta go leor leis an iarracht agus tionchar aigesan ar chúrsaí anseo ins an gcluiche ceannais. Fergal Deary uimhir 18 ag teacht isteach d'Fhear Manach. Agus fear eile ó chumann Béal Leice ag teacht isteach. Agus Andrew McManus a fuair cúilín ins an chéad leath ag imeacht amach ó chúrsaí. Ard Mhacha ag iarraidh dul ar aghaidh agus Dara Nugent ag iarraidh brú amach leis an sliotar an iarraidh sin. Agus an fad sin faighte aige agus tuillte go maith aige, athrú eile le déanamh ag Ard Mhacha. Agus uimhir 19, Dara McKee ag teacht, a bheas ag teacht isteach go luath. Loughran atá i ndiaidh teacht ar ais ar an pháirc agus an sos a fuair sé agus b'fhéidir tacaíocht dó agus spás dó análú agus sin a chur thar an trasnán agus an-scór ó Loughran atá díreach ar ais ar an pháirc arís. Agus bhuel, cumhacht na gaoithe acu, 2-12 ag Ard Mhacha, 12 cheann ag Fear Manach. Scóranna de dhíth orthu anois ins an darna leath más féidir. O'Connor istigh ansin. Ag tionchar a imirt ar chúrsaí agus seilbh a fháil. Seilbh agus an chuid is mó de sin anois ag Ard Mhacha ins an darna leath. Agus sin curtha amach agus ar fóraoil. Deis eile anois ag Jack Loughran. Agus má bhí sé cruinn an ceann deireanach a fuair sé. Agus achan seans anois Go mbeidh an tríú ceann faighte aige ins an cluiche ceannais seo. Cúpla ordóg ansin, cúpla orlach a sciobadh ansin agus sin curtha amach agus ar fóraoil an darna ceann. Curtha ar fóraoil ag Ard Mhacha anois. Uimhir 17 d'Fhear Manach ag teacht isteach. Matthew Ferguson ag teacht isteach. Agus Cameron Duffy a bheas ag imeacht. Curtha amach arís ag an cúl báire. Is é ag iarraidh Flanagan a aimsiú. Flanagan agus an buntáiste, an cinneadh sin ag dul le Fhear Manach. Beirt istigh ins an líne lántosaí acu. Buailte isteach an balla sin acu. Lámh curtha leis. Ach bainte go maith. Arís ag Ard Mhacha. Carabine ag iarraidh teacht fríd chun é a bhaint. Fear Manach ag iarraidh scór a aimsiú más féidir leo. An seilbh ríthábhachtach anois agus an seilbh sin ag Farry fé thrasna na páirce aige. Ach ní théann sé ach chomh fada arís eile le Hughes. Hughes atá breá láidir mar tá Owen Bell, Owen Bell. Agus bronnta ar ais arís d'Fhear Manach agus Séamus Cleary. Cleary ag iarraidh é a bhaint agus a chur go lár na páirce. Agus McKee a chuireann sin isteach go dtí an líne lántosaigh. Agus Jack Loughran, Jack Loughran arís eile, curtha isteach ag Loughran agus an-scór ag Loughran. 30 ceann faighte aige agus, bhuel, is léir go dtug an sos sin maitheas dó agus é ar ais ar a sheanléim arís anois agus leathchúl faighte aige, leathchúilín faighte aige ins an darna leath anois. Uimhir 19 mar sin de. Istigh go buan anois agus Darren McKee. Istigh d'Ard Mhacha anois agus ag imeacht amach ó chúrsaí ansin. Tá uimhir 2, Tom Fox. Agus cuma láidir ar Ard Mhacha 2, 13 faighte acu, 12 cheann ag Fear Manach. Seilbh díorthú ón poc amach seo ag titim isteach go lár na páirce. Agus Tiernan O'Neill ag troid ag sin a ardú. Ach Ronan Brennan a thagann amach leis. Brennan scaoileann sé leis an ceann seo isteach go coirnéal. Níl sé ábalta é a thógáil. Ethan McNeany ansin. Tugtha ar ais d'Fhear Manach arís agus Caithfidh Mallon teacht fá choinne an ceann seo. Sin ar an talamh aige. Caithfidh sé seo a ghlanadh suas. Agus bhuel, bhfuil sé ag luí air? Níl ag iarraidh é a thógáil. Agus bhuel, ah, poc isteach anois, poc saor isteach, cinnte. Agus an cúl báire ansin faoi bhrú Rory Mallon istigh ansin. Agus é ag luí ar an cheann sin. Agus tugann sé deis d'Fhear Manach, Oisín Farry. Suimiúil go leor, an mbeidh Dan O'Connor cróga le dul fána choinne. Beidh an iarracht seo agus dá dtiocfadh leis seo a chur isteach san eangach. Tabharfaidh sé Fear Manach ar ais isteach ins an cluiche seo O'Connor. Agus seo díreach os comhair na cúl. Cúigear ar an líne d'Fhear Manach. O'Connor mar sin de. Ardaithe go maith aige, buailte isteach go híseal ins an talamh, Mallon ag déanamh go maith, seasamh in airde agus an cúl báire agus maithiúnas na bpeacaí déanta aige as an mheancóg sin a rinne sé chun é a thabhairt d'Fhear Manach agus Donegan. Agus Donegan sásta sin a chur thar an trasnán agus déanta go maith aige. Ach Rory Mallon ag déanamh go maith seasamh in airde ansin. Más rud é go raibh sé ciontach as an poc saor sin a thabhairt d'Fhear Manach, é féin a bhí ábalta é a choinneáil amach as an eangach ansin. Curtha isteach arís go lár na páirce. Ard Mhacha ag iarraidh teacht amach leis. Agus Fear Manach ag fáil an cinneadh ansin. Faighte ag Fear Manach arís agus iad ar an ionsaí, b'fhéidir go dtug an scór deireanach sin spreagadh dóibh. Faighte ag O'Connor arís, O'Connor. Istigh, triúr thart timpeall air. Tugtha amach do Farry. Ah, níl Farry ábalta lámh a chur leis agus é a choinneáil. Agus go leor siar ansin d'Ard Mhacha. É tugtha ar ais arís go Farry. Caithfidh sé bheith níos fearr ó thaobh. Ah, an blocáil déanta ansin ag Jack Loughran. Díreach nuair a bhí Fear Manach agus den darna huair agus scallán an iarraidh sin. Yeah, iarracht ar bhlocáil den scoith ansin ag Ard Mhacha. Fear Manach a bhí réidh le scaoileadh leis agus anois Ard Mhacha ar an ionsaí. Ruathar iontach déanta fríd lár na páirce ach tiocfaidh siad ar ais agus, bhuel, an cinneadh faighte ón réiteoir ach caithfidh a rá go dtáinig sé ar fad ón sárchosaint a bhí déanta acu ansin agus an dá bhlocáil sin a rinne siad a chruthaigh an deis anois dóibh. An ruathar iontach déanta fríd lár na páirce arís eile. Díreach nuair a bhí Fear Manach ag éirí réidh le scaoileadh leis, na hiarrachtaí sin a tháinig isteach ar fheabhas ar fad ar fad. Anois, bhuel, suim go leor, ní Jack Loughran atá ag dul trasna anseo a thógáil. Seán Óg McNaughton a bheas ag iarraidh é a thógáil. McNaughton agus cluiche iontach go dtí seo aige. Cúl ins an chéad leath agus ceann eile agus poc saor faighte aige arís eile ins an darna leath. An ghaoth sin, tá sé ag rothlú thart isteach an coirnéal anseo i bPáirc Bhreifne agus beidh deis aige anois na ndeartháin ag éirí níos troime de réir a chéile. Agus beidh sé ag iarraidh seo a tharraingt isteach. Tógtha go maith aige. Agus buailte go deas aige. Agus buailte thar an trasnán. An scór ansin ó Seán Óg McNaughton. An scór ar fad agus 2-15 ar chlár na scór anseo i bPáirc Bhreifne. D'Ard Mhacha, 12 cheann ag Fear Manach. Charlie Lennon trasna agus McMullen réiní aige agus ag iarraidh dul isteach ag an líne lán tosaigh arís. Déanta go maith agus McGee ansin agus an-chosaint déanta aige, buntáiste go fóill leis. Tiocfaidh siad ar ais fá choinne McGee agus an-chosaint istigh ansin a dhéanamh aige. Agus, bhuel, tá triúr pacáilte isteach ag an líne lán tosaigh acu. Agus mothaíonn tú le bhomaite le dul ins an gcluiche ceannais seo go gcaithfidh siad cúl a aimsiú ar a laghad anseo. Le aon focal a bheith acu ins an gcluiche seo. Sin iontach ó Farry ag iarraidh seilbh a bhaint agus a choinneáil. Agus go fóill ag troid fána choinne. Agus Ard Mhacha le huimhreacha istigh ansin ag teacht amach arís eile. Déanta go maith. Ansin ag McKee. McKee ábalta seo a chur isteach ag an líne lán tosaigh. Camán curtha leis agus bhuel, bhí sé ag iarraidh sin a chur isteach díreach os comhair Jack Loughran. Fear Manach agus cé eile ná Séamus Cleary. Cleary a chaithfeas brú amach arís leis. Déanta arís eile ag Séamus. Agus Farry ann. Agus Ard Mhacha a bheas breá sásta go bhfuil siad i ndiaidh O'Connor a choinneáil ciúin ins an darna leath ar fad. Agus ag iarraidh é a thógáil arís eile. Faighte agus Ard Mhacha arís ar an ionsaí. Spás taobh istigh. Déanta go maith an líne lán chúil ansin ach Jack Mór Loughran istigh ansin. Ag iarraidh scaoileadh leis an gceann seo ar chlé más féidir leis. Jack Loughran isteach. Ard san aer agus sin ag dul amach ar fóraoil. Agus bhuel, Jack Loughran ag cruthú go leor trioblóide d'Fhear Manach ó tháinig sé isteach arís ar an pháirc. Ceann gairid tógtha chomh fada le McGee. McGee agus Conor Fox ag iarraidh é a dhruidim síos. Fíor thrasna na páirce anois ach duine breise istigh ansin ag Ard Mhacha. Agus Donegan ag iarraidh sin a ardú, rud nach féidir a dhéanamh, go leor uimhreacha istigh thart timpeall anois. Déanta go maith arís ag Cleary. Agus Owen Bell ag iarraidh tarraingt ar an gceann sin, ceann ard thart fan mhuineál aige. An réiteoir sásta ligint do chúrsaí. Amach go Farry arís. Eisean ag smaointiú fá dtaobh de ar an 65 ag ligint don ceann seo. Titfidh sé isteach. B'fhéidir deis anois. Níl duine ar bith istigh agus téann sé amach ar fóraoil. Agus bhuel, Fear Manach go fóill ag obair go dian fána choinne. Ard Mhacha sásta anois an Gillespie. ó Chumann Chú Chulainn a thabhairt isteach. Ag caitheamh geansaí uimhir 20 agus Michael Murphy sásta an binse a fholmhú agus daoine a thabhairt isteach. É tógtha agus amach go lár na páirce arís. Isteach ag an choirnéal. Ón béal ag iarraidh an spás sin a chlúdach. Seasamh in airde ansin. Tá sin déanta go maith ag Flanagan. Flanagan agus O'Connor taobh istigh. O'Connor ag iarraidh scaoileadh leis. Ah, Farry anois. Más féidir tarraingt air. Farry! Ah! Sé an-iarracht ansin. Blocáil den scoith arís eile. Deis eile ag Donegan. An cúl báire Mallon ag eitilt fríd agus camán leis. Pointe 65. An cúl báire ag déanamh fíormhaith ansin. É gortaithe ins an eachtra sin ach ar dóigh agus é ag eitilt le sin a choinneáil amach ó choirnéal na heangaí ansin. Agus Aaron Gillespie ag teacht isteach in áit Conor Carrabine. Agus 14 bhomaite go leith le gabháil dó, 15 mar sin de ag Ard Mhacha. 12 cheann ag Fear Manach, iad ar lorg na gcúl. Caithfidh siad an cuid is fearr a fháil ar Ruairí Mallon, rud nach bhfuil furast. Agus taispeántas iontach ón chúl báire, go háirithe ansin ag an deireadh. Agus sábháil den scoith déanta ag fear Chill Chainnigh. Suimiúil go leor agus an uaireadóir agus an clog á mheilt anois. Beidh Fear Manach ag iarraidh seo, tá mé ag déanamh a chaitheamh isteach thart fá imeall na cearnóige. Athrú eile le déanamh ag Ard Mhacha agus gortú anois ag cur as. Agus Cathal Traynor a bheas ag teacht isteach agus ag caitheamh brostaigh agus camán a fháil agus clogad a fháil. Istigh ansin Tom Scanlon atá gortaithe ins an eachtra ansin. Ní hé, bhuel, Darragh McKee a chaithfeas teacht isteach, Cathal Traynor ag teacht isteach ina áit siúd. Agus buailte isteach sin, buailte go himeall na cearnóige. Ag iarraidh tarraingt air ansin air ansin. Go fóill ann. Ard Mhacha ag iarraidh déileáil leis. Go leor uimhreacha thart air. Agus Ard Mhacha ag teacht amach. Áit ar bith ag an phointe seo. Ag iarraidh é a ardú arís. Agus Fear Manach agus Farry istigh. Ag iarraidh stop a chur leis. Tá gualainn láidir tugtha ansin agus glactha ag Lennon. Agus sin a chur isteach go McMullen anois. Fear Manach agus Cleary go fóill ag troid go fíochmhar fána choinne agus an sliotar á tógáil. Scliúchas de himreoirí thart timpeall air. Ag iarraidh rugadh amach más féidir agus spás a chruthú agus sin faighte anois ag Loughran, Loughran agus b'fhéidir hacáil déanta air siúd. Camán caillte ins an eachtra arís eile. Fear Manach go fóill ag troid ins an chluiche ceannais seo. Agus ní nach ionadh, buailte isteach is ag iarraidh é a aimsiú ins an líne lán tosaigh ach faighte sin coisíocht ar dóigh ansin ó McNaughton chun scaoileadh amach agus mhothaigh sé go raibh an greamú ag teacht isteach ansin ach McNaughton ag déanamh go maith an scaoileadh leis agus bhuel Conor Fox sínte ar an talamh agus gortaithe go maith agus é ag rothlú thart agus ag rámhaí ansin ar an talamh ansin agus léir go bhfuil sé gortaithe agus go bhfuil sé ag mothú an ceann sin. Barry Winters agus ag iarraidh súil ghéar a choinneáil air. An cloigeann bainte dó. Agus bhuel, tá cuma air go bhfuil sé nimhneach go leor thíos fúinn. An réiteoir sin sásta ligint do chúrsaí dul ar aghaidh idir an dá linn. N'fheadar an mbeidh sé ábalta leanstan ar aghaidh le cúrsaí. Fear ionaid, níl a fhios agam an bhfuil siad i ndiaidh an duine a úsáid. Ach ceann sealadach b'fhéidir, nach bhfuil sé sin ins an raic ná ó bhí níos luaithe ann. Ag prapáil duine eile le teacht isteach agus sé. Tacaíocht de dhíth air ón imeacht den pháirc is léir agus bhuel, buille né ins an rúitín atá cur as. Ach é bíonn thíos fúinn anseo agus bhuel, rud nach bhfuil tú ag iarraidh a fheiceáil i gcluiche ar bith. Duine sínte ar an talamh mar sin agus iad gortaithe go maith agus a bíonn. Agus Ard Mhacha go mór anois le bomaite ag dul ar an chlog. Agus iad breá sásta fá dtaobh den bhliain atá déanta anois. Iadsan mar bhuaiteoirí an Sciath Uladh níos luaithe ins an bhliain. Ach tháinig siad amach ar bharr ansin agus bliain iontach go dtí seo acu. Agus, bhuel, Hamilton den chuid is mó, an scórálaí is mó atá acu, McNaughton chomh maith, agus an bheirt acusan, ar ndóigh, bhuel, ní hé seanscéal agus meirg air, ach iadsan atá i ndiaidh tionchar ollmhór a imirt ar chúrsaí. Bhuel, is maith an rud sin a fheiceáil go bhfuil Conor Fox ábalta le cuidiú imeacht ón pháirc. Agus, bhuel, é gortaithe go maith istigh ansin, an rúitín sin. Cur as dó agus níl sé ábalta fiú é a chur ar an talamh ag iarraidh siúl air anois. Agus, bhuel, beidh sé ag mothú sin anocht ach ar a laghad beidh Corn ag dul 'na bhaile leis, tá mé ag déanamh. Agus bonn uile-Éireann bainte aige mar sin. Laghdóidh sé sin an nimhneacht agus an damáiste atá déanta. Ard Mhacha ag iarraidh seo a chríochnú le snas más féidir leofa. Seilbh go fóill acu, buailte isteach anois ag an líne lán tosaigh. Tá an cúl báire ag teacht fána choinne, camán curtha leis agus, bhuel, bhí Hamilton istigh ansin agus Cleary ag iarraidh más féidir leofa críochnú le scór eile. 4 bhomaite d'am cúitimh gortaithe a bheas ann ag deireadh an darna leath anseo i bPáirc Bhréifne. Ard Mhacha ag críochnú go láidir agus Gillespie a tháinig isteach Agus tagann sé don chúinne agus amach ar fóraoil. Agus láidreacht trasna na páirce ag Ard Mhacha agus iad breá láidir agus ard in achan giota den pháirc. Fear Manach agus iad go fóill ag iarraidh Focal a bheith acu agus scór a aimsiú más féidir. Déanta go maith agus Traynor ag iarraidh sin a aimsiú. Ach faighte ar ais ag Fear Manach agus Flanagan ag iarraidh scaoileadh leis Fermanagh agus Flanagan curtha isteach. Tiocfaidh sé ar ais buntáiste a fuair Flanagan ansin agus tabharfaidh sé faoin iarracht arís eile. Fermanagh ag iarraidh é a bhogadh agus dul ar aghaidh go gasta leis. Na comórtais seo fíorthábhachtach do na chontaetha níos lú ó thaobh cúrsaí iomána de agus Ard Mhacha déanann sé seo maitheas dóibh curtha isteach, seolta isteach ó tagann sé den chúinne sin agus an iarracht sin ag O'Connor. Tá rud amháin ar intinn aige ach tháinig sé amach den trasnán agus arís iomrascáil d'imreoirí istigh timpeall an sliotar tógtha arís agus faighte ag McNeany ach bronnta ar ais agus é ag dul ó cheann ceann a chéile. Áit ar bith agus Ard Mhacha sásta é a chur áit ar bith ag an phointe seo den chluiche ceannais. Agus deis nó dhó eile a bheas ag Fermanagh. Curtha isteach ag lámha Donegan, Donegan. Donegan sásta scaoileadh leis, curtha isteach aige agus thar an trasnán. Darna ceann faighte ag Darragh Donegan ins an cluiche ceannais seo agus dhá bhomaite le gabháil. Ní leor é d'Fhear Manach agus Ard Mhacha teann go leor ar chúl. Bhí ábalta na deiseanna sin a choinneáil amach ón chúl agus bhí ábalta O'Connor a choinneáil ciúin ins an darna leath. Agus b'in an rinne an difear dóibh ins an darna leath ar fad. Agus beidh siad ag dul 'na bhaile anocht agus ag smaointiú ar na peileadóirí amárach agus iad ag Cluain Eois in éadan Contae an Dúin agus an baile sin a bheas lán go doras amárach, lán go béal agus lucht tacaíochta ann ó luath. Agus cuma air go bhfuil muid ar ais ins na nóchaidí arís agus na coimhlintí sin idir Ard Mhacha agus an Dún, idir an dá linn, sliotar ag dul amach agus poc amach eile a bheas ag Fermanagh. Agus tá mé ag déanamh Barry Winters a bheas sásta an fheadóg deiridh a séideadh anseo i bPáirc Bhréifne. Tráthnóna iontach iomána anseo i mbaile mór an Chabháin agus bhuel Doire ag imeacht 'na bhaile níos luaithe le Corn Richie McElligott agus Ard Mhacha ag iarraidh críochnú anois agus dul 'na bhaile le Corn Adam Ó Néill más féidir. Curtha isteach ag an líne lán tosaigh agus Jack Loughran, Loughran Scaoileadh leis an gceann seo ar thaobh na láimhe chlé agus buailte go cruinn agus thar an trasnán ag Jack Loughran. Á, iontach ar fad an ceathrú scór faighte aigesan insa chluiche ceannais. Agus Ard Mhacha ag críochnú go láidir le scór agus scór eile ó Jack Loughran. Fear Manach ag teacht agus sin curtha isteach agus go leor imreoirí sínte agus siar anois ag Ard Mhacha. Chomh fada le lár na páirce. Agus ag teacht fríd go láidir ansin Tom Scallon. Píosa scil iontach chun é a ardú agus bhuel na fathaigh istigh ansin beirt acu. Sé 3 in airde ach láidreacht arís eile ansin ag Darren Nugent agus ag iarraidh é a thógáil arís agus cróga. Tógfaidh sé an buille sin mar tá seilbh agus tá buntáiste aige. Agus tá mé ag déanamh go bhfeicfidh muid ceann scríbe go luath anois agus Loughran b'fhéidir a bheas ábalta an cúigiú ceann den tráthnóna inniu a fháil dó féin. Agus fear mór ón Chéide Chumann Lámh Dhearg díreach os comhair na cúl. Buailte isteach aige agus sin curtha isteach agus thar an trasnán arís eile ó Jack Loughran. Agus taispeántas iontach ó Loughran, go háirithe ins an darna leath. 4 chúilín ar fad faighte aige ins an darna leath agus sin é an fheadóg deiridh séidte ag Barry Winters ag an réiteoir anseo agus Ard Mhacha buacach agus ag dul 'na bhaile le Corn Andrew Ó Néill agus sin tuillte go maith acu agus iadsan a bhí is fearr agus is láidre ar fad ar an lá agus an bua seo tuillte go maith acu agus in ainneoin iarrachtaí Dan O'Connor agus Fear Manach, Ard Mhacha i bhfad níos fearr ar an lá, go háirithe ins an chéad leath agus iad ag aimsiú na sprice agus na cúil. James Hamilton le ceann amháin, Seán Ó McNaughton le ceann eile ach ins an darna leath, Jack Loughran nuair a tháinig sé ar ais ar an pháirc a rinne an damáiste ar fad. Agus taispeántas iontach fosta ó Darren McMullen i lár na páirce agus mar sin de, iadsan a bheas ag dreapadh na céimeanna anseo go luath chun Corn Andrew Ó Néill faoi 20 i ngrád C na hÉireann a thógáil agus ag dul ar ais go baile agus go cathair Ard Mhacha leo agus ceiliúradh agus tuillte go maith acu agus Michael Murphy an bainisteoir éacht déanta aige siúd. Comhbhrón le Fear Manach agus chuir siad taispeántas agus chuir siad iarracht iontach isteach anseo ach an lá agus an corn agus an teideal ag dul ar ais le hArd Mhacha, comhghairdeachas leo. Ard Mhacha na buaiteoirí, 2 chúl agus 17 chúilín faighte acusan, 13 chúilín faighte ag Fear Manach ach comhghairdeachas Ard Mhacha. Could we have both captains up to the podium, please? The presentation was made by Vincent Neary, who is chairman of the Connacht GAA Council, and the man of the match will be done by Dennis O'Sullivan, who is representing Full, Fulfill Nutrition, who are the sponsors of the competition. So could we have the captains up, please? Thank you. Ar son Cumann Lúthchleas Gael, ba mhaith liom fáilte a chur roimh gach éinne anseo inniu. Congratulations to both teams for an exhibition of hurling. Super job all, all, all the way through. Commiserations to Fermanagh. He kept going all the way through, just came up a little short at the finish, but well done to Fermanagh. Congratulations to Armagh, who are now the under 20 C hurling champions. Well done, Armagh. And just on behalf of the GAA, I'd like to to thank uh, both counties for their promotion of hurling in their respective counties. Um, I'd like to thank the referee, Barry Winters, and all his officials for a job well done. So well done, boys. And to all here at uh, Kingsman Breffni Park for having the pitch in splendid condition uh, for today's final. Um, this is the second of two finals here today, so well done to all involved here in, in Kingspan Breffni. Um, I'd also like to uh, thank our sponsors for Phil and representing them here today is Dennis O'Sullivan. And before I present the, the uh, cup to the winning captain, I'd like to get Dennis to present the Man of the Match award to Darren McMullen, number 8 for Armagh. So, well done, Darren, and congratulations. Um, so now, ladies and gentlemen, uh, it just leaves one thing for me to do, and that's to present the Andrew O'Neill Cup to the winning captain. Um, did I get it right, folks? Sean McNaught. First of all, I'd like to Cavan County Board to stay on the pitch. Not too many old, two games in one day this time of year, so thank you. Next. Next of all, I'd like to thank the officials, linesmen, referee, umpires. It's not an easy job, and you don't get many thanks, but thank you for the day. The management, Jackie, David, Damien and Michal, the last 3 years, he's put in all the work. So the last 3 years of the wins, thank you very much. On the day, Fermanagh, the third game we've had all year. I just put it up this every time. So fair play to you, and it's going again next year. All the boys trained all year, trained from December, so haven't lost a game yet. It's so glad to you, and thanks for having me play with you. And finally, a man who wasn't here today, a man who lived for all my home, my Len, died at the start of the year. He loved the year today, and I want to dedicate this one to him. Anseo ins an lár, tchí sé go bhfuil Darren McMullen ann agus McMullen ag caitheamh an chamáin leis an iarraidh seo agus an chéad scór. James Cleary ag iarraidh sin a thógáil. Ok, curtha i dtreo James Hamilton. Hamilton istigh ar scór na cúil. Hamilton leis an iarraidh seolta isteach. Cúl iontach ag James Hamilton. Teacht arís eile. An oiread spáis acu. McMullen ar thaobh na láimhe chlé. Buailte isteach agus go hard agus go cruinn. Oisín Farry. Pas iontach tugtha ansin. An Ronan Brennan aimsiú. Brennan ag tabhairt faoi. Brennan agus an-scór i lár na. Arís tá Dan O'Connor ábalta scaoileadh amach agus ón taobhlíne arís eile curtha isteach aige agus a scór. O'Connor arís atá ann le tacaíocht a thabhairt dó. Tháinig an taobh istigh dó ach é sásta dul leis féin agus ar ais d'Fhear Manach. Ruathar iontach déanta fríd an lár ag Darragh Harney agus buailte aige thar an trasnán. Harney ag teacht fríd ag Hamilton an darna huair ardaithe aige ar chlé. Buailte isteach chuig Hamilton agus an-scór ag James Hamilton. Tógtha anois go cliste aige, go leor spáis aige ar thaobh na láimhe chlé. Buailte isteach aige. An iarraidh sin ag titim isteach agus thar an trasnán, scór iontach déanta ag O'Connor, pas tugtha amach do McManus a bhí taobh istigh, ruathar agus an iarracht curtha isteach, an-scór ansin ach an ruathar. Ach ábalta troid fána choinne atá siad agus spás a thabhairt do McGee, McGee agus McGee ag scaoileadh leis an ceann sin, an-scór ó McGee. Agus dul fána choinne, contúirt anois agus Ard Mhacha ag teacht ar an ionsaí. Ar thaobh na láimhe chlé agus Darragh Harney agus sin curtha isteach thar an trasnán. Agus ag tiontú isteach agus Dónal O'Connor mar chúl báire blocáilte deis do chúl d'Ard Mhacha. Curtha isteach agus ins an eangach ag Ard Mhacha. le freagra a thabhairt ach Jack Loughran ó lár na páirce, Loughran á le snas a chur air i ndiaidh cúl. Níl a dhath níos fearr agus Jack Loughran agus a chur amach sin ceapadh iontach déanta ag Séamus Cleary, Cleary ag scaoileadh leis. Curtha isteach ag Séamus Moore agus thar an trasnán an-scór ansin ag Séamus Moore. Ábalta sin a bhaint de Conor Fox, ábalta é a bhaint taobh istigh de Tom Scallon. Scallon agus scaoileann sé leis an ceann sin. Déanta go maith ag Scallon. Conor ciúin go leor anois ins an darna leath. Deis b'fhéidir ag Farry fá choinne cúl más féidir scaoileadh leis. Á, curtha isteach agus thar an trasnán. Farry a bhí ann. Láidir fríd screamh dhroma na foirne. Tom Scallon anois. Scallon. Curtha isteach, an-scór ó Scallon. Uillinn measartha mhaith anois ag McMullen, McMullen, McMullen ag tabhairt faoi ó lár na páirce ar thaobh na láimhe chlé agus an-scór curtha isteach ó Darren McMullen. É ag teacht amach tógtha as an mheancóg sin a rinne sé chun é a thabhairt do Fhear Manach agus Donegan. Agus Donegan sásta sin a chur thar an trasnán. Fear Manach curtha isteach ag lámha Donegan, Donegan. Donegan sásta scaoileadh leis, curtha isteach aige agus thar an trasnán, darna ceann faighte ag an líne lántosaigh agus Jack Loughran, Loughran, scaoileadh leis an ceann seo ar thaobh na láimhe chlé agus buailte go cruinn agus thar an trasnán.